Non Nijang Karbi Anglong arlo along Assam Mala scheme pen kebipon land compensation kechokche aphuthak rat atum pen penang an aning kangsamse alam paklangponlo. Tangte non KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat aphan kachepipon alamchak paplengponlo ma? Labangso Assam Mala scheme pen kebipon a land compensation kachepalongdunji aphan pura alongle kave atum setame longle apatta selamsi land compensation setame chepalongdunlo. Halapu rat atum pen kejongponthu ke madu tame land compensation palongnang. Bontame ahokpet alongle kedun vekvek atum aphan ke aron ateng pen pivek nangji apotlo pusi lamthe chepaklangpon rentilo. Anchot ta kalisi alongle kedun ke-ong atum aphan setame atangka kepi pajumthudet. Halapu alongle masavet kedun atum aphan abangke atangka pa-ongthupik. Lake kopi aron loma puta rat atum pen ning kangsamse alamthe chepaklangpon renti. Non neli abangke, son ning kangsamse abangke, neli longle kedun. Neli ke, neli hem neli rit ta dunjuilo. Lapen hasut kachesapon ateng pulote neli chek ta pum 10,000 pat ketokpo. Amat pum 10,000 tokponlo, amat ador asu nephan nangthan tekang. Ipum 300 pu. Ipum 300 pute pum 10,000 pura dak neli ta hisap ke chisap nangkoi. Anke hem dun, hem ta dunjuilo. Hem dunjui, chek dunjui anta neli apoisa kelong lakh 7 ba. Rat atum tame thangbak bele kechokche dovek pu kejongpon thap ke kalilo. Athema labangso a land compensation kepipon along kechokche kedo theklorsi Mondol Pinpo Kro ahin pen setame SK Benting Hanse aphansi kechokche do-an ta akoi piponlo. Pherangke atum pen Mondol Pinpo Kro adung kapatebokdam ahut setame Benting Hanse aphansi kechokche do-an ta akoi pipon. Anda sa, rat atum nang penang alangliphan setame akoi kevan do. Maksud alam lake neli ta chinilo he, non aphi ke neli ta kosonlo. A survey ke neli ta ha A to Z ha dak pen sumukong pen dak an ke neli ta dun ade. Amen ke neliphan halaso ta neli Lord Mondol pinang mati. Sumukong along tame nangtanglo, dak nangtanglo, seta along thom thom ke parjan thekthedetlo ko. Amatsi pupo, ladak ke details son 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 lo pupo. Anke asuhi ke last ke, ne suhi ke nangkok le. Lord Mondol asuhi ke. Tangte Mondol Pinpo Kro ke ridaksi pidunchot. Lapen thangta neli ke chinidunde pu kaningjedam ke kopi koson aron penlo puta arjudam thumeme alamlo. Athema kechokche theklor pulote Mondol Pinpo Kro setame ridak kepidunji akam ase avelo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kedamtang Dongkamukam rongsopi along pherangke angno pen rat aphan kachepipon alamchak ateng pen ke bangso along madule kechokche setame ingsaiponvekpo pusi ningjeponlo. Tangte labangso alam pini arni ko-ansi ardi kedolo ma ke rat atumsi chinilo. Kelongvekji abangphu atum jongsi longle pulote lake alangtum aphan ke neli sakuri pen suspension bipo, laso aphi abangke first ke show cause notice bipo, laso aphi ke suspension bipo, lapen aphi abangke jongsi alangtum laso asai angdeng keklemvek pulote lake sakuri abangke dam nangjuipo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.